ပမာလို့တရင်တပုတ်အနေနဲ့တက်မလို့က KIA ပေါ့တိခန့်နိုင်စွမ်းကုံဆုံးပြီဆိုပြီးတော့ဒါထုတ်ပြန်လိုက်ပြီအချိန်ဒီပါအဲ့တော့ကျွန်တော်ကမနေ့ကညပါလေနိုဝင်ဘာလ31ရက်နေ့ည8နာရီတည်းမှာတက်မလို့နေပြီးတော့ KIA ပေါ့တိခန့်နိုင်စွမ်းကုံသွားပြီဆိုတဲ့ထုတ်ပြန်ချက်ပါအဲ့တော့အဲ့ဒီထုတ်ပြန်ချက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အဲ့ဒီထုတ်ပြန်ချက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒါ Telegram အပါအဝင်အခြားသောလူမှုမိတ်ဆွေများအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ Top News မြန်မာ Channel ကနေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ကဲအမျိုးဆုံးမှာဒါဒီသတင်းတွေကပြန့်နှံ့သွားပါတယ်ထို့တူပဲဒီ TikTok စတဲ့ဒီ platform တွေမှာလည်းပြန့်နှံ့သွားပါတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီမှာဗာတွေ့ရလဲဆိုတော့ဒီလက်ရှိနိုင်ငံတော်တက်မတော်ပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်တွဲပြီးပြောပါမယ်နိုင်ငံတော်တက်မတော်တနည်းအားဖြင့်နိုင်ငံတော်ဝန်ကြီးချုပ်ရဲ့သဘောထားပေါ့အဲ့ဒီသဘောထားနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ယဟန်ရှင်လူပြည်သူလူထုတစ်ရက်လုံးပေါ့ကျွန်တော်ဒီနေ့မှာတစ်ရက်လုံးပဲပြောချင်ပါတယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့နိုင်ငံတော်ကိုထောက်ခံတဲ့တက်မတော်ကိုချစ်တဲ့လူထုကအများစုပါဗျာအဲ့တော့အကြမ်းဖက်ကိုအားပေးတဲ့လူကလူနဲ့ပြီ။အဲတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဒါနဝင်ကျိုးရဲ့သဘောထားနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ယဟန်ရှင်လူပြည်သူလူထုတရေလုံးကထောက်ခံကြိုဆိုနေလျက်ရှိပါတယ်။ဒါကပြည်သူတွေလိုလားတောင်းတနေတဲ့အခြေအနေပါ။အဲ့ဒီထုတ်ပြန်ချက်ကနိုင်ငံတော်ကနေပြီးတော့ပြည်သူလူထုပေါ်ပေးလိုက်တဲ့ကတိစကားပါပဲ။အဲ့တော့တနည်းအားဖြင့်နိုင်ငံတော်တက်မတော်နဲ့ပြည်သူလူထုနှစ်ခုကြားမှာဒီဒုတယ်ကြီးနှစ်ခုကြားမှာနိုင်ငံတော်ကနေပြီးတော့ပြည်သူလူထုကိုပေးလိုက်တဲ့သဘောထားလည်းဖြစ်ပါတယ်ဒီသဘောထားနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ယဟန်ရှင်လူပြည်သူလူထုကြီးကများစွာထောက်ခံကြိုဆိုလျက်ရှိပါတယ်ထို့တူပဲဒီ KIA ကြောင့်တနည်းအားဖြင့် KIA နဲ့နီးတူစစ်သွေးကြတဲ့ကြောင့်တနိုင်ငံလုံးမှာယဟန်ရှင်လူပြည်သူအားလုံးတပေါင်းခန့်ထိပြကြီးပျက်စီးသွေးမြေကြခဲ့ရပြီဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ရဟန်းရှင်လူဆိုတဲ့နေရာမှာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားတွေတက်မလို့ချစ်တဲ့သူတွေနိုင်ငံဝန်ထမ်းတွေနဲ့နိုင်ငံဝန်ထမ်းတွေရဲ့မိသားစုများပါပါပါတယ်ဒါကတကယ်ပကတိအခြေအနေပါအဲ့ဒီမှာဒီနိုင်ငံတော်ရဲ့ထုတ်ပြန်ချက်ကိုကျွန်တော်အနေနဲ့တင်ပြပေးချင်ပါတယ်နားဆောက်ကထုတ်ပြန်ချက်ကိုကျွန်တော်မူရင်းနိုင်မယ်တင်ပြပေးချင်ပါတယ်နားဆောက်ကထုတ်ပြန်ချက်မှာ KIA နဲ့အပေါင်းပါအင်အားစုအနေဖြင့်ယနေ့နဲ့နောက်ပိုင်းတွေနဲ့ယနေ့နဲ့နောက်ပိုင်းဆိုတာကအော်တိုဘာလာ31ရက်နေ့ကိုဆိုလိုပါတယ်။အော်တိုဘာလာ31ရက်နေ့နံနက်ပိုင်းကမြေကြီးနားဘက်မှအဓိကဆက်တော်ရေးကားလမ်းမကြီးကိုလုံချုံရေးဆောင်လဲရှိသည့်ကန်တော်ရန်တဝက်ရှိလုံချုံရေးအဖွဲ့အားအင်အားလုံးဖြင့်အလင်းလိုက်ထိုးစစ်ဆင်ဝင်ရောက်ခဲ့ပါတယ်။ KIA နဲ့ပူးပေါင်းအဖွဲ့များသည့်အော်တိုဘာလာ6ရက်နေ့တွင်လည်းအဆိုပါလမ်းကြောင်းရှိလဲလုံလမ်းကြောင်းစခန်းအားဝင်ရောက်တိုက်ခတ်ခဲ့သည့်ဖြင့်တပ်မတော်နေဖြင့်တပ်ဆိုင်ရာ PCG မှတစ်ဆင့်ဆက်တော်ရေးအများပြည်သူအုံပြည်သည့်အရေးကြီးသောဆက်တော်ရေးလမ်းဖြည့်၍အကြပတ်လုံရက်များပြုလုပ်ခြင်းမပြုရထပ်မံ၍ထမှန်၍အကြဖက်လောက်ရများပြုလို့လော်ပါကတိခန့်နိုင်စွာအကုံဆုံးပြီဖြစ်၍တိလျော်စီတုတ်ပတ်မှုများဆောင်ရွက်သွားပြီဖြစ်ကြောင်းနှစ်ကြိမ်တိုင်းတိုင်းအတည်ပြုခဲ့ပါတယ်အဲ့တော့တက်မတော်က PCG အဖွဲ့ကိုအကြောင်းကြားပါတယ်ရှင်းအောင်ပြောမယ်ဗျာငါတို့အနေနဲ့ဟာလာဒီလိုအချိန်တွေမှာတန်းကြီးခိုင်သွားပြီနှစ်ကြိမ်တိုင်းတိုင်းတန်းကြီးခိုင်သွားပြီနောက်ဆုံးတန်းကြီးမခိုင်ရင်တော့အဲ့တော့တူနဲ့ထူရမယ်လို့ကိုတူနဲ့ထူမယ်တန်းတန်းနဲ့ပြစ်ပြီးအုပ်ချိုးရမယ်ရဲ့နေအောင်တန်းတန်းနဲ့ပြစ်မယ်လက်နဲ့ကြီးနဲ့ပြစ်ရမယ်နေအောင်လက်နဲ့ကြီးနဲ့ပြစ်မယ်လေးနဲ့ကြေးရမယ်နေအောင်လေးနဲ့ကြေးရမယ်ဆိုတဲ့သဘောတမတော်တွေဖြစ်တဲ့ထားဝါချင်းချင်းကြီးကိုရှေ့ရှုကငင်းရဲတို့အချင်းချင်းကန့်လိုက်ရတန်းတိုင်းတွေတန်းကြီးကံမှုများပြုလို့တော့လဲ KIA နဲ့ပူပေါင်းအင်အားစုများအနေဖြင့်ရှမ်းပြည်နယ်မြောက်ပိုင်းဒေသအကြပ်ဖက်ဖွဲ့များ၏စီးရေးလှုပ်ရှားမှုနှင့်အချိန်ကိုက်အခွင့်ကောင်းယူကယနေ့နေ့နောက်ပိုင်းတွင်တမတော်၏တပ်စုအဆင့်လုံခြုံရေးဆောင်ရွက်ရှိသောကန်တော်ရန်လုံခြုံရေးစခန်းကိုတာလွန်အင်အားများဖြင့်အလင်းကိုက်ဝင်ရောက်တိုက်ခတ်ခဲ့သည့်ပြင်မြကြီးနားဘက်မှသွားဆက်သွယ်ရေးလမ်းကြောင်းအားပိတ်ဆို့ထိတ်ချုပ်ရန်ဆောင်ရွက်လာခဲ့သည်ဖြစ်စဉ်တွင်တနည်းအားဖြင့်တမတော်စခန်းအတိုက်ခတ်ရတယ်ဗျာအဲ့ဒီဖြစ်စဉ်မှာတမတော်အရာရှိစစ်တီချုပ်ကြာဆုံးထိခိုက်တရားရရှိခဲ့မှုများရှိပါတယ်တို့ဖြစ်တက်မတော်နေဖြစ်အမာခံတရင်ပင်းများတိကျစွာတရင်ပေးဖို့ချက်အရကျွတင်တိရှိထားသော KIA လက်နက်ထုတ်လုပ်သည့်နေရာခဲရက်နှင့်မိုင်းများထုတ်လုပ်သည့်နေရာများနှင့်တော်လောင်နေရာများအသိလျော်သည့်တုတ်ပတ်မှုများကိုဆောင်ခဲ့ပါသည်အဆိုပါနေရာသည်နေဆက်ဒေတာနှင့်ဤကသည့်နေရာဖြစ်၍အင်ဒီးယားချင်းနိုင်ငံသို့မလွဲမလွေသာဆောင်ရမည့်ကိစ္စအားကျွတင်အတိပေးဆောင်ခဲ့သည့်ဖြင့်ထိမ့်ထိမ့်တဲ့ဖြင့်ကန့်တတ်တုတ်ပြန်ဆောင်ခဲ့ပါသည်ဆလာရီလေပြည်သူလူထုနဲ့ပတ်သက်၍နောက်ဆက်ထိပါစေသောအကြမ်းဖက်လုပ်ရများထပ်မံဆောင်ရလာပါကလိုအပ်သောပြန်လည်တုံ့ပြန်မှုများဆောင်ရတော်မူဖြစ်ကြောင်းတရင်ထုတ်ပြန်တယ်ပေါ့ဗျာအဲ့ဒီမှာဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ညကဒါနိုင်ငံတော်ရဲ့တရင်ထုတ်ပြန်ချက်နိုင်ငံတော်တရင်ထုတ်ပြန်ချက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်အတူချုပ်ပြီးထပ်ပြီးတင်ပြပေးချင်ပါတယ်တက်ဘော့ကဒါ PCG မှတစ်ဆင့်တနည်းအားဖြင့်ဗျာကျွန်တော်ခင်ဗျားတို့ပြောမယ်ငင်းကြိုင်းအကျိုးဆောင်ပေါ့အဲ့တော့ KIA နဲ့တက်ဘော့ကြားမှာဆောင်ရပေးတဲ့ငင်းကြိုင်းအကျိုးတော်ဆောင်အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ KIA ရဲ့ဟာဘာသာရေးကောင်းဆောင်တွေပါတယ်အခြားသောKIA ရဲ့အရပ်အဖွဲ့တွေပါတယ်အဲ့ဒီအဖွဲ့တွေကနေစတက်မတော်ကနေပြီးတော့
Bapa mesti nak lamai mah, mahabi tu dua ni lamai mah. Cepat lomgan ni, malu bodoh. Tapi lomgan ni jadi ni. Tadi tu cang cang balai. Lepas itu kan ni semua kau ni, kau ni lalu ada topi yang muda, mana kita sabi sama dah. Ada dua cakap. Lepas itu mana kita bungja lagi ni aga. Kian ye di lantai kian tolong yang, ni apa lantai tak sayang. Oh ini aku mana kita tapi lomgan bungja ni. Bungja ni aga tiup ni mana ni mah sih. Tiup ni mana ni mah sih tu. Tapi lomgan lah di ni aku bungja buat tu. Tiup ni yang suka aku. Tiup itu tamra ni aku cang cang. Tiup itu tamra ni aku cang cang ni kama. Oh ni apa tiup ni aga le kunci ni tu. Tapi lomgan ni aku ini mah. Pengajar biar sini lagi. Nenek yang nazar sok mah, dulu lejau ni, sini lelom esok. Tapi nenek orang jauh jauh balik. Dulu jauh macam jauh esok, jadi nampak cuci jin muka. Dah jadi putih ni, pelan nenek dua pelan. Tapi orang tua ni biar dia nenek jauh jauh ni. Dia nenek kalau tak boleh dia lejau sesi ni, benda dia nenek kalau kunci ni, kunci ni dua. Dia dia macam nazar mah sini. Kian ye, nenek tu sayu, kian tu orang yang dia orang pengajar lagi pelan. Tahu, mana yang sini wah? Di kene mah sini lepas, lepas dia orang di kene mula bayi mah. Kian ye, nenek tu sayu, tak mami pengajar tak kau mula pelan balik. Tahu dah jadi sini wah. Jadi di ni ama siapa belajar mana? Mereka jadi orang tiup nangai ni pada belajar jadi tak belajar mana? Jadi di ni lagi jadi tak belajar mana? Tiup suara ni ni mana yang boleh mata ni muka la? Di ni apa? Alam nalar belajar macam mana? Bisa tapi ibu tapi muka la guru tiup nangai ni ni pelan tunggu tiup mana? Jadi jadi tiup nangai macam ni, luar tan tahun ni cium, luar tan tahun ni cium tiup nangai dah lalu, ni mana nangai dah lalu? Kau hebi ni lah pilih. Jadi nampak tu suara longjong ini, nampak ni mahabu aja le tiup ye longjong ini saya kisah dia guru, ni mana nangai macam ni, luar tan ada jual cawu saya. Tiup nengah tu, jadi lu, kalau sini kan belok, kau kau beli ni lah, pilih. Yang mana nengah cuba ni, tiup nengah cuba dah. Di sini lor siapa ni? Tapi tiup nengah ni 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 le, di tanah lor nak kau pilih buat apa? Tanpa boleh buat lah. Tanah lor nak kau pilih, ini aja. Sama ni dia, kalau jadi lu tapak gua tambah lor, lagi suara gua, suara gua ni yang itu terpakai ni. Nampak ni aja, jadi kaya ni, apa awak wah main lah, sah le, nak kau pilih, kau kau pilih apa pilih? Tahun ni apa pilih? Ada apa pilih? Ule tiup nengah ke? Nenek gua ni, tanpa boleh. Tak ada tiup muka lah, eh. Ini cina, baka baka mati. Jadi ni, lama tiup nengah suka, lama muka lah. Biarlah jemisiu. Lepas tiup nengah ni nasi yang biar muka. Yang mana nengah masih, nengah tu nengah nari. Taya awak biar muka lucu nala. Mimi taya itu, nazar sama, lana kau pergi ke mui biro. Time ni, yang mana nengah mesti jemisiu lama lah. Eh, lo, siapa ni? Tiup nengah ni nene lesi, cina ni. Tiup tidur tak mana nengah ni nene. Yang mana nengah mah? Tiup nengah ni, jek siapa ni? Tama ini sulit. Yang mana yang nunang yang lain jembat sama. Tiup sura gua, kau tuh saudara nangaji. Tapi apa? Kau ya apa? Pisir dia lakukan ni nangaji. Airi lo, sedih. Tama nang yang lain. Tapi apa? Yang mana yang lain jembat sama siapa? Airi si ni dia sulit gua. Tiup itu tama nang yang ni ni. Di kene nang yang ini ni bawa. Siapa yang mau jadi bulu gua ni? Yang mana yang ni? Yang mana yang nunang yang lain? Yang mana yang ini taya wajib muka lucu ni suai. Taya wajib muka tuai. Siapa di tengah lo? Yang mana yang nunang yang nari, kau jual lu ya aku. Tiup itu tamra nang yang kah, sedih bebar elu. Saya sana sih esok. Di kene tiup nang yang kah, dekat matang kau ni, jitu kui, jadi cuci ni ba. Kalau tiup nang yang ni ni, bisa dapat, semua dapat, buat aku sedih malah. Yang mana yang nunang yang nari, kau jual tu, piat piat tada sedih malah. Kalau tiup nang yang ni ni, yuce buat apa ni? Tiup itu tamra nang yang kah. Kerja sesa, baka baka biar gua mu mati. Seni ti, tiap ni mana sama sih le. Lainnya kau pergi tengah, lainnya kau pergi, tapi nak pergi tu, tapi apa kerja yang bawa cakap lainnya kau pergi tengah ni biro. Ni mana yang kau tengah sana ni, dia pergi kuda kau ni, kuda biro kuda apa bisnis kau, tiap biro tamra nengah kau gua le. Kalau dia tiap nengah dah gua le, tiap biro tamra nengah gua le, nengah kau kuasa biro le. Kau jauh, tiap nengah kau jek mah, ni mana yang kau biro kuda apa bisnis gua le. Nangai lu, nyaman nangai lu nangai nari, jadi macam siapa le? Baca lu suruh, tadi dah kali siapa le? Nyaman nangai, jodoh dia teman lari apa awak? Cakap tu, tengok mati. Tiup nangai musa lanjang, sahaja cakap tu lanjang ni tengah ni biru. Tiup nangai tu, wei mana? Elo cekam apa macam jenaruh jauh bade? Cekam apa macam gurau ni apa? Teman lari gurau ni, perahu gurau ni, jodoh gurau ni, tadi macam nyai bade, jenaruh gurau, yakin gurau bade. Taka, tiup nangai ni ni, biar tu teman nyaman nangai ni, kumiu jangan bade, ni tu kumiu siapa mui bu? Ada ni ada, tiup nangai yang muzara ni pilih, lantai kain pilih, eh, ah, cipta ni muka, tiup itu, tamra nangai ni ni, acara muara, kaum ni muara, cuma biru, sampul luar ni, di kalau nampak di lantai kain pilih, tiap mui, jangan cuma muka, muka, nampak ni, di lantai kain pilih, kau tu muka lantai ni, tiap mui lantai ni, aku bayu, kalau tiup nangai ni ni, sahut dia mana, tiup nangai ni ni, di kene ka, di kene lagi pilih ni, acara ni,
Lagi pilih ni, nangai ini ni. Lagi pilih ni, nangai kencing ni kah. Tiup nangai dua. Tapi kalau memang nangai ni tu, itu bukan yang sih. Tiup nangai kah, memang nangai yang kau jual aku, sama pilih nangai ni tu. Pilih sura aku, tak mai mana dengan aku jual macam ni, jawab ni. Tiup nangai ni, memang nangai so, apa yang lebih kuat nangai mah, memang nangai biasa, tiup nangai biasa le. Tahu tak tiup nangai, tapi apa tiup sura, tisu pilih pilih mah, atau tiup sura kau jual le. Tiup sura ni ni, memang nangai tu nangai nari kau jual aku. Sangat naik muka tu, tadi sih sih, jadi bila, tadi sih sih jadi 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 bila sura ni apa, tapi nasa kah sura apa jadi malah, ini ye, kiri pilih, setuju apa apa ni tangan ni jadi malah, tapi apa setuju apa sura apa sura kah kaya ni, tapi wah main lah, kokan, di apa ni sura jenis apa ni, kalau dia sura ni ni, dia sura ni dia apa kah, memang dengan pilih dia dengan pilih apa ni, dia dengan ye. Swaye longjong ye, muda jauh siwa longjong ye, mahabiwa mew longjong ye ni alungu. Ni mana ni macam ni? Tan cawu saya kan si tua pitu dia, kau kau pilih ni apa sih barai? Alung wah, tanah ni tanah ni, apa yang lebih kau ni apa sih barai? Tanjung tiup tanah ni ni, ni mana ni ni kau jual ya tuai? Tanah ini mana yang kau ni? Jitu yang ni cuma, kalau jekai tanah ini macam suai, tiup tanah ni, luba wah ni tanah ni. Ada ni kau ya bah, biasa nak kan ni tanah suai lo, ni mana ni tu tanah ni jadi macam siwa.